Dragi moji, veliki pozdrav za sve vas. Vidimo se 27.4. u Stuttgartu u Karl Benz areni na velikom hrvatskom ljetu u organizaciji Cro2 eventa. Ja vas ovim putem sve pozivam i vidimo se tamo. Veliki pozdrav. Hajde lutko blago meni, na 100 duge noge penji, pa pokaži ovdje svima kako ljuljaš kukovima. Hajde lutko samo ljuljaj, kao lud sam pa se čuvaj, vidiš da se lako palim, dižeš mi adrenalin, adrenalin. Za našu dijasporu. Naoružan sam do zuba, harmonika, gajde, truba, od tvoj prozor s pjesmom dolazi. Stiže da te mladu zaprosi.